Hau mai, hara mai, whakatau mai rā. Tēnā koutou, tēnā koutou i roto te rau o te aroha e. Hei mauri ora, hei mauri ora i tai ao, hei mauri ora ki te whai ao, hei mauri ora ki te ao marama. He toi rangi, he toi matua, he toi tangata ki ahau e, tihei mauri ora. Hei tīmatanga kōrero māku ko te whakawehi ki a Te Runga Rawa. Ko ēnei e uhi nei i a tātou ki tana korowai aroha, me, me whai korōria ki tōna ingoa. Nau pā atu rā ko tini mate uhua ki a rātou mā, kua mene atu ki te pō. Ngā mate, ngā o te marama, te tau, ngā rangi tata nei, puta noa i te motu whānui. Haere, haere, whakangaro atu rā. Tauārai o te pō ki a rātou, tītoko ko te ao marama, ka hoki mai ko ngā mihi ora ki a tātou, tātou kua whakarauika mai nei i runga anō i te reo karanga o te kaupapa kei mua i a tātou katoa. Ka huri te kei o ngā mihi ki ngā manu kororī o te wao tapu a Tāne, whakatau ai i a tātou manuwhiri ki runga i tō tātou papa whenua, reira ka mihi. Otirā, huri te kei o ngā mihi ki tō tātou pae, te taumata me kī. Koutou, ā, e mau tonu ana ki ngā tikanga ako a kui mā koro mā, e waha ana i te pae, e whakatakotoria ana ngā kōrero i mua i te aroaro o te tangata, e kore mutunga mihi. Ka huri te kei o ngā mihi, ā, ki te kaupapa, kua tōia mai i tātou i tēnei wā, ngā rangatira mō āpōpō. Koutou, ā, e kōwhiringia ana i tēnei kura hei tīmatanga mō koutou, ā, haerenga mātauranga me kī, puta noa i te ao. Ā, nō reira ka mihi atu ki ō koutou maunga, ō koutou awa, waka, iwi, hapū, puta noa i te motu whānui, ā, kia whakakotahi nei, ā, ki tō tātou kura, otirā tō tātou whānau whānui o Te Kareti o Manawatū. Nō reira, nau mai, piki mai, whakatau mai rā. Otirā, ka toro atu ko ngā mihi ki a koutou ngā puna mātauranga me kī, koutou ngā kaiako, kua heria mai ō koutou kāinga, puta noa i tō tātou motu, E mauria mai ana ō koutou pukenga hei whāngaihia ki ō tātou rangatira mō apōpō. Whakatōngia ko te kākano mātauranga ki roto i ō rātou kete e puawai ai mō ngā rā e heke mai ana. Nō reira e kore e mutu ngā mihi ki a koutou, otirā, koutou katoa, ara mai, whakatau mai rā. Ehara tēnei tū whakatāro o ngā kupu kōrero, engari anō e tīmata ana i tēnei o ngā āhuatanga. Mutu ana i ahau, ka tukuna atu te rākau ki a koutou, mutu ana i to koutou taha, ā, mā tō tātou tumuaki, ā, e whakakapi i tēnei āhuatanga. Nō reira, huri noa i te motu whānui, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai tātou katoa. Nei ai te pupuri i ngā tini mahara e. Whakatoroko nei ka mawherangi au e. Pā mai ki ahau, whakahia ngongo ai e. Tipua tū ki tawhito ko te tapu o te rangi e tū iho nei, ko te tapu o te papa e takoto iho nei. He tapu o Māui mua, Māui roto, Māui pai, Māui taha, Māui tikitiki a Taranga tapu nui, tapu roa. Nō reira ka tikina atu au ngā tuatua, ngā huru ka reira ko ngā pū, ko ngā more, ko ngā weu, ko ngā aka, ko ngā hua whakaritorito. Kai te mauri nui, kai te mauri roa, kai te mauri whakaheka ki te whai au ki te ao marama. Tihei, tupai ahaha. Kia tīkina atu rā te kōrero. Ki te Atua tōku piringa ka puta ka ora. Kia whakatīnanahia rā te kōrero o ngā mātua o ngā tīpuna e mea ana. Ko te amorangi ki mua, ko te hāpai ō ki muri. E rere kau atu nei ngā whakaaro ki a ia te wā i ngaro tau mai ona manaakitanga kia tae pai mai ai te hunga e whakaeke nei ki runga ki tēnei tō tātau kāreti. Te kura tuaru o Manawatū e whakatau iho nei, e whakatau iho nei. Tērā ko ngā roa i matai māturuturu iho nei, ki runga i te whārikitanga pou kōrero. Ko ā tātou mate huhua rātou kua takoto whārōrō ki runga i ā tātou marae. O tēnei kāinga, o tēnei rohe, o Te Arawa anō, puta noa te motu. Whai rā te tangi o te ngākau ki a rata. Ko te aroha anō ka rere atu ki ngā whānau e noho taimaha nei i runga i ngā āhuatanga o te wā, ngā tīkanga haumaru kua tau iho nei ki runga ki a tātou nā te mate urutā. Ka rere ngā whakaaro ki ā tātou whānau. Rātou kua mauheretia ki tāwāhi. Rātou ka retareta hoki mai te wā kāinga te tangi atu i te āhua o tātou mate. Ko te aroha ka rere, ko te aroha ka rere, ko te aroha ka rere atu ki a rātou. He ingoa kia hoki wairua mai ki a tātou. Ngā mahuetanga o tātou aituā, o tātou mate. Kua whakawhāiti mai nei i runga i te karanga o tō tātou kāreti. Te whakatau iho nei i ngā pia hou, i ngā ākona hou. Kua hiri mai nei i tēnei ata, e whakakotahi atu nei ki a tātou i tēnei rā. Tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia tīkina atu au te korero a ngā tātou mātua o tātou tīpuna e mea ana. Manuka i te miro nōna te ngahere. Manuka i te mātauranga nōna te ao. Manuka i te whakaaro nōna a Rangiātea. Nā kē te nui o ngā kōrero i mauhere nei ki runga i te whai o Ranginui e tū iho nei hei toro atu mō ā tātou tamariki. Mō ngā pea kua tae mai nei, Kua tinei i a mātou ki roto i ngā kura tuatahi, te poipoi, te manaaki, te atawhai. Kua uhia rā ki te korowai aroha, ko te korowai ka here mai nei, ka tukuna atu ki a koutou. Kia poipoi, kia manaaki, kia atawhai, kia tau mai rā te aroha ki runga ki a rata. He arataki tonu nei i roto i tēnei hīkoi. Rātou e takahi nei i tēnei huarahi o te mātauranga kai ngā rangatira tō tātou kāreti. Whakatau mai nei, whakatau mai nei, whakatau mai. Whakatau mai nei, mihi mai karanga ki ngā kāwai whakaheke, ki ngā maunga kōrero, ki ngā warere. E kea nei te kōrero, kia, kia rere atu nei te manu, Ki runga ki Paranui, ki Ngāti Tūranga, kia tītiro atu ki waho, e kite atu rā i a tātou, i te kura o Raua Downs, kai konei ngā uri kua haramai nei. Kia neke atu rā ki Motuiti, ki Ngāti Rākau Pāuwai, ka titiro atu ki roto, ki te paranga whenua o Te Awahou. Ko Ato Mere tērā, St Mary's. Te Kura o Kauri, Te Kura o Te Awahou, tae rawa atu ki, ki tai, ki Foxton Beach, kai konei ngā tamariki kua haramai nei. Tēnei rā te mihi atu rā ki a koutou whakarite mai i tēnei wā te pōhiri te whakatau iho nei i a tātou i tēnei rā. I waho nei. Ka rekareka taku ngākau te kite atu i ngā kanohi ka ngaro mō tētahi wā. E kē pēnei ana te kōrero, he kitea kanohi, he hokinga mahara, he koanga ngākau. Ko ēnei o ngā pouako kua hoki mai ki tō tātou kura, ki te kawe, ki te poipoi i ā tātou tamariki, a tēnei rā te tautoko i ngā mihi, e tama, ki wēnei, ngā pou o tēnei kura. Tae rawa ake ki tēnei māngai, ko Rātana Pā kua tae mai nei hei hoa haere mō, mō koutou e, e tipu ake ai te reo e kōrerohia nei e tātou. Reira ko te hari te taku ngākau te rongo ake i tēnei māngai reo Māori e kōrero mai ana i waho. Hei hoa kōrero mō koutou oti anō kia rongo atu ngā taringa o ā tātou pia o tātou ākona. Manaakitia, tiakina. Kia mau here ana waewae ki roto o Te Awahou. Kai rongoa a waho, he momo pēnei kai mauheretia, kai tāhaingia. Nā reira, tēnei rā te mihi atu rā ki a tātou katoa. E hika, kai te kai o te waka, kai te mihi atu rā. Me ā tāua kōrero o roto i ngā, i ngā rangi kua taha nei, mō tāua e rā kōrero. Ngā taumaha kai runga i a tātou, tātou ko Pira, e whakahaere nei te kura, kātahi te rorirori ko tātou. Ko ngā āhuatanga, ngā tikanga haumaru kua tau iho nei me whakatinana ngā wawata katoa o te Tāhuhu, oti anō ngā whānau o te hapori. Hika, kia māhea katoa ngā taumaha ki runga i a tata. E taea ai tāua te whakatinana i ngā kōrero, i ngā wawata a tātou tamariki, ko rātou kē te pūtake. Ko rātou kē te pūtake. Nā reira ka waiho i konei te kōrero o ngā mātua. O tā tātou pīhopa a Manuhuia, Bennett, e kī ana te kōrero ko te kai o te rangatira he kōrero, te tohu o te rangatira he manaaki, ko te mahi o te rangatira he tira i te iwi. Kua nei i a koutou te whakahuihui mai, arā i ngā kura o tā tātou rohe o Kerekere kua tatū mai nei. Ko māua hei kanohi i tēnei wā mō rātou ā, kāre e taea tinana mai i te rangi nei. Oti anō, ko ngā uri o ngā kura, kei konei te tīmata i tēnei hīkoi ki waenganui i a koutou. Kāti māku i konei, huri noa tā tātou marae, ko tātou kura tuarua te Kāreti o Manawatū, kei ngā rangatira e aku nui, aku rahi, i aku whakatamarai ki te rangi, i aku whakatiketike ki te whenua. Tēnei rā mātou te tangi atu nei ki a koutou e whakatau iho nei i tēnei rā. Tēnā koutou, tēnā tātou katoa. E 3 ngā mea. E 3 ngā mea. Ngā mea nunui. Ngā mea nunui. E kī ana. E kī ana. E whai wera. Whakapono. Whakapono. Tūmanako. Tūmanako. Ko te mea nui. Ko te mea nui. Ko te aroha. Ko te akaako, te rangi me ngā whetū koa ki a tātou tini mate rātou, kua rūpeke atu ki tua Te Ārai. Ko te roimata ka māturu iho nei ki a rātou. Ko te akaaka o te whenua me ngā pae maunga o Tararua, ika e whakatau iho nei, e tiru iho nei ki a tātou kei ngā rangatira. Whakatau iho nei e kawe mai nei ēnei o ngā pia ki runga ki tēnei tō tātou kura. Huri noa, huri noa, ā, tēnei rā te mihi atu. Ika, he tama. Tēnei rā hoki te, te harikoa kei konei tonu i te arataki nei, arā i tēnei tō tātou whānau. I runga anō i ngā, ngā kōrero o ā tātou pāpā, o ā tātou mātua tīpuna rātou kua ngaro atu. Nei rā te, te hari te koa te ngākau te kite atu i a koe, otirā anō te tautoko ake i ngā kōrero ki ā tātou mōrehu. Hei kai konei tonu te haere ake ki roto i, a, i tēnā kura ki tēnā kura te hāpai ake i ngā tikanga, he reo karanga, he arataki, a runga i te ngākau aroha. ki ngā, ki ngā mahi a ngā tīpuna. Nō reira, kāre mutu ngā mihi. Kāre mutu ngā mihi ki a koutou. Kua rangatira rawa katoa ngā kura i a koutou. Kāti ake, tēnā tātou. Kai raro, ka huri. Te pai a te ata, ka hāpara te ata, ka tutuki te manu, ka waiori te puku, te ata nui, ka horaina, he pō, he pō, he ao, ka ao. Tēnei te tautoko i ngā mihi a te tuakana ki te hunga kua tūrangitia ki te Kawairangi nui. Rātou ko hea te pō, haere, haere, haere atu rā. Tāpiri atu tētahi mate te māmā o Whaea Eira, Huri, i roto i ngā wiki tata nei. Nā reira e tika ana te mihi atu. Ka pā te ihu wairua ki te ihu wairua, ka pā te ihu tangata ki te ihu tangata, ko tātou te hunga ka mahue nei, nā reira tēnei mauri ora ki a tātou. Ā tēnā tātou i tēnei rangi nui whakahirahira, ā, kua tae mai koutou ki te whakatau i te karanga o te kaupapa, arā, ko te rangi tuatahi i te Kāreti o Manawatū. Nā reira e ngā maunga, e ngā awa, e ngā papakāinga o tēnā iwi, o tēnā iwi, nau piki mai, nau kake mai, ki tō tātou kaupapa. Nō mātou te whiwhi i a koutou, ā, nau mai koutou me ō koutou pūkenga, haramai koutou me ō koutou pūmanawa, hei hāpai i tā tātou e whai nei. Ko tā tātou e whai nei, kia aki, aki a koutou, ā, kia haere ki tua i tōu kaha. Nā reira, nei mātou, ā, me te aroha nui, ā, e tukuna atu ki a koutou i tēnei rangi. Ā, kei ngā kaiako, ā, kei ngā tumuaki, kei ngā mātua, ā, tēnā rawa atu koutou i poipoi i ēnei ākonga, i ēnei manu pīpī nei, ā, kia rite ai rātou, ā, i tēnei rangi. Tēnei rangi tonu nei, ka rere atu, ā, ngā, ngā manu nei, ka rere mai ki te Kāreti o Manawatū, ka piri atu ki tēnei whānau. Nā reira, koutou i whakapeto ngoi, koutou i whakatange riaka, i whakapau kaha ki ēnei ākonga, tēnā rawa atu koutou. Ā, hoi anō, ā, ko te wāhanga ki au, ko te āta whakamārama i ngā uara hou o tēnei kura. Nā reira, ko te uara tuatahi ko te manaakitanga. Ko te manaakitanga ki tēnei kura, ko te āwhina, ko te tautoko, ko te hāpai i tētahi atu tangata kia tū kaha ia. Arā, kia manaakitia te tangata. Nā reira, ko te manaakitanga tērā. Te uara tuarua, ko te kotahitanga. Ā, kua karapene mai tātou i tēnei ata, ā, i raro i te kotahitanga, mā tēnei pōwhiri tātou e whakakotahi ai, nā reira ko tērā tētahi āhuatanga o te kotahitanga. Tētahi atu āhuatanga ki a mātou, ā, ko te whakaaro ki te taki tini, kaua e whakaaro ki te taki tahi. Nē, ko tērā tētahi atu āhuatanga o te kotahitanga ki tō mātou kura. Te uara tuatoru, ko te manawaroa. Tā mātou e hiahia nei kia manawaroa koutou i ngā mahi katoa, ahakoa te kaupapa. Ā, he āhua ōrite ki te kōrero, ā, kaua e mate peke, engari me mate whenua kē. Nā reira, me mate whenua koutou, ahakoa ngā taumahatanga, ahakoa ngā momo. Ki te raru koe, me kimi koe i tētahi rautaki, kimihia tētahi atu ara e puta ai koe i tērā raru. Nā reira, ko te manawaroa tērā. Tae atu ki te tino uara me ngā uara katoa o te paehautū. Nā, e mōhio ana tātou ki te paehautū, ki te tangata ka hautū i te waka. Nā reira, ko tā mātou, kia kaua koutou e whakaaro me whaiwhai noa i te marea, anō nei he hikina. Nē, kaua e whaiwhai noa i te tangata. I ētahi wā me tū koe hei rangatira. Nē? Nā reira ko te rangatiratanga tērā, ā, tae atu ki te whakanui i ngā painga o tēnā, o tēnā. He mea nui tērā ki a mātou, kia whakanui tātou, ā, i ngā painga, i ngā āhuatanga kaha o te ākonga, kia tū ai ia hei rangatira mō āpōpō. Nā reira ko ngā uara e whā ērā, ā, o, o tēnei kura. Anei au, ā, me taku ngākau tawhiti, me tō, tō mātou aroha nui, Ā, te mihi atu nei ki a koutou i tēnei ata. Nau mai, whakatau mai rā ki te Kārati o Manawatū. Nā reira. rangatira o āpōpō, tēnā rawa atu koutou, nau mai, nau mai. Ko te tikanga ināianei ai ki a Tūhorotoa, ka waiho te hongi, engari ka pā pēnei mai, tēnei taha, te whai, ā, kāore koutou e whai wāhi ki te tērā, hoi anō, whai muri i tērā, Haere koutou ki te hōro, ki te whare, tīkina tētahi pai.